tele le pepa ma sa kama lea. E fai o le oki o le TV, a o le oki o le au soli. Sao soli, number 10. Oi foi, ai le o Thomas. Ai seli, e le faapea la se sikepu o Komasi, leaga la e kimukimu mai le TV. Ae pei ia Elisabeta, leaga o le matua mea strong lava ka. Uso, aumai le toa. Sole, ia au alii, e fai o le ofi o le au, a o le kimukimu o lenei TV. Brian, e le o manino le TV lau fai. Se i makamaka faauma le latou pito. Te iloa la outou, a ku o i lou fale e faauma ai, o le digital TV lava le tali. O le matua manino lava o lau digital TV la i ai, ae faigofie foi ona faapito. A faapea o lau televise e le o i ai se faailoga e iloa ai le DVB-T2, e faapea lona faapipiina, ia mautinoa o lo o faalava le faapipiina o le antenna. Sulu le uaea o le antenna i le set-top box, ona sulu lea i le itu lea e faamatuuina atu ai le alaata i le televise. Faaaoga ai le uaea HDMI po o le AV. Faafetaui uaea o le AV e fua i lanu o uaea taitasi. A maea, ona oomi lea o le source key i luga o le remote o le TV. Filifili le HDMI po o le AV e fua i uaea ua faapipiina. Filifili le automatic scan ma matamata loa lau digital TV ma ona alaata eseese. E tutusa lava le faapipiina o uaea o le set-top box mo le antenna i totonu o le fale ma le antenna o lo o pipii i fafo. A faapea o lau televise o lo o faapipii ai le faailoilo o le DVB-T2, ona faapipii sao lava lea o le antenna i le televise ma scan mo alaata eseese. Go Johnny, go Johnny, go Johnny. Ia gale, tamaititi o le Chiefs, tamaititi o le Chiefs, tamaititi o le Chiefs. Oso le matautia o tamaloa. Sao a oe mulia, o le saoga la ia o TV. Lea na ona ou fai atu ai, the best digital TV. O lenei faasalalauga ua tuuina atu e le Ofisa o le Pule Faatonu ma le lagolagosua o nisi o kamupani nei.